Pakisarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon. Ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Dagiti Saka ni Ugsa. Kadagiti amin nga ayup iti kabakiran, ni Ugsa ti saan a makontento iti langana. Saan a naragsak no aniaman ti adda kenkuana. Kanayonna nga ibaga nga adda latta kurang iti naited kenkuana a nakaparsuaanna. Inaldaw a tunggal adda masabatna a padana nga ayup, agrekreklamo latta daytoy. Apalanna ngamin ti langa dagiti dadduma. Kas koma ken ni elepante. Idi naminsan nga aldaw, nagsabatda. Ket, Apay a kitkitaennak iti kasta, Ugsa? Ngamin, umap-apalak iti langam. Ania koma ti apalam kaniak? Kayatko koma met a kas kenka ti kadakkelko. Ammom kadi a narigat met laeng no dakkelka unay a kas kaniak? Ha? Ta apay? Nabuntog ti panaggunay ken panagsaom. No nalukmeg ken dakkelka, saan a kas kenka. Husto laeng ti pammagim, napartakka nga agtaray. Dayta laeng. Basta, kayatko koma met ti dumakkel a kas kenka. Saanmon a tarigagayan ti dumakkel a kas kaniak, Ugsa. Ammom ti aramidem. Ania, elepante? Makontentoka iti pannakaiparsuam. Tatang, mabalin kadin a sumurotak nga aganup? Apay ketdin a saan? Kayatko a masuro ti aganup tapno adda ipannakkelko kadagiti gagayyemko, Tatang. Ala, inton bigat, inta aganup. Sige, Tatang. Kayatko dayta. Ugsa, kumitaka iti daga. Apay, elepante? Kitaem dagiti baddek a malablabasanta. Ha? Baddek ti saka dagiti tattao dagita? Wen, tugot ti saka dagiti tattao. Ammok a sika ti kalaingan ditoy kabakiran, gayyem elepante. Ania ti kayatna a sawen nga adda tugot dagiti tattao? Kayat a sawen dayta, immayda ditoy kabakiran nga ayantayo. Ania? Umayda aganup. Ha? Ay, nakabutbuteng ngarud no kasta. No umayda aganup, adda awitda nga igam a paganupda. Kasta kadi? Saantan a suroten ti napanan dagita a manganup. Amangan no data ti maanupanda. Ni Ugsa dayta mangmangan iti ruot. Asitgak man. Gayyem nga Ugsa. Ah, bakas, sika met gayam, diay nagbitin dita sanga ti kayo. Wen, Ugsa, immasidegak ditoy ayanmo, ta nakitaka a mangmangan iti ruot. Ammom, bakas, apalanka, gapu ta nalaingka nga agbitin-bitin kadagiti sanga ti kaykayo. Agasem dayta. Uray mano a sanga ti kayo ti pagsusublatam a pagbitinan. Isu gamin dayta ti nakaparsuaak, Ugsa. Kastaak met koma, gayyem bakas. Nay, apay a limmidayka? Kayatko Diko koma met ti agbitin-bitin kadagiti kaykayo a kas iti ar-aramidem. No kabaelak dayta nga aramiden, makapasiarak iti kayatko a pagpasiaran. Makapasiarka met latta iti sadinoman a kayatmo a papanan. Apay a naibagam dayta? Nagpartakka a tumaray babaen kadagita a sakam. Mabalinmo ti mapan iti kayatmo a papanan. Sika met, Ugsa, ti la apalam. Ha? Ni Tigre? Kasta, umasideg ditoy ayanta, gayyem Bakes. Nasken nga aglemmengta. Ha, tumarayakon. Umuliakon dita nangato a kayo. Ay, tumarayak metten. Sige, gayyem. Agingga iti sumaruno manen a panagkitata. Nalibasandak manen da Bakes ken Ugsa. Tigre, addaak ditoy tuktok ti kayo. No makaulika ditoy, siakon ti pangngaldawmo. Ngem ammok a saanka makauli, kaasika met. Birokak ni Ugsa. No mabirokam a, daydiay a kinapartakna a tumaray, imposible a makamatam. Uray no makaungetka, saannak latta a matiliw. Gunggonak ti kayo a paglemlemmengam. Sige laeng, gunggonem, ngem saannak latta a matiliw. Ammom kadi no apay? Ngamin, kabaelak latta ti agbitin-bitin nga umakar kadagiti nagdudduma a sanga ti kaykayo. Tigre, agbambannogka laeng a manggunggunggon iti kayo. Isu a no siak ti sika, nasaysayaat laengen a mapanka agbirok iti sabali a kanem. Ta talaga a saannak a matiliw nga uray ania pay ti ar-aramidem gapu ta masiribak ngem iti sika. Nabayagen a kayatko a masursuro ti aganup, Tatang. Ala, daytoyen ti gundawaymo a makasursuro, Nardo. Ammok a nalaingka nga aganup, Tatang. Amin a klase ti animal ditoy kabakiran. Ket nakaanupka idin. Pudno dayta. Ha? Tatang, ania diay naguni? Tigre daydiay, anakko. Agulimekka. Saan a nalaka a maanupan ti tigre. Isaganam dayta intugotta a paltog a paganup. Ha? Ngem patiek a sipsiputannata met daydiay. Isu nga agalertota, anakko. Elepante, apay nga addaka ditoy? Aglemlemmengak. Ammok ngamin nga agan-anup manen ni Tigre iti kanenna. Ay, agpadata met gayam nga aglemlemmeng. Uray sika. Wen, intarayak ni Tigre. Imbag la ketdin ta napartakka nga agtaray, Ugsa. Ngem, apay a nasken nga ilemmengam ni Tigre? Saanmo kadi a kabaelan a kalabanen? Sabali ni Tigre, Ugsa, napigsa. Ken uray no kastoy a dakkelak, diak kabaelan ti kabaelanna nga aramiden. Kasta kadi? Dayta ti pudno, Ugsa. Isu nga agan-annadak latta tapno dinak matiliw ni Tigre. Kinantiawak iti kasta unay ni Tigre idi nagkitakami. Ta ammok a saanna a mauli diay kayo nga ayanko. Kasta kadi, Bakes? Wen, Elepante. Isu nga maragsakanak a naaddaan iti atiddog nga ima, ta dagitoy ti mangiligtas kaniak kadagiti kabusor. Ha? Ha? Ania daydiay? Ammok no ania daydiay. Uni ti paltog. Kayatmo a sawen? Wen, bakes. Umay manen a ganup dagiti tattao ditoy kabakiran nga ayantayo. Umaydatayo anupen. Malaksid ken ni Tigre, nasken nga agannadtayo kadagita a tattao. Wen, elepante, mas nakabutbutengda ta adda paltogda. Pudno dayta. Ay, nagmayat gayam ti agpasiar no kastoy nga awan ni Tigre a pagbutbutngantayo. Pudno dayta, Ugsa. Damagko ngamin a napabutngan kadagiti mangnganup, isu nga aglemlemmeng itan. Ket sapay koma ta saanta a masabat dagiti mangnganup. Apay koma a mabutengka kadakuada, bakes? Naglaingkanto pay nga agbitin-bitin kadagiti sanga ti kayo a malabasanta. Ay, wen ania. Ha? Mangngegmo kadi daydiay, gayyem, bakes? Ha? Mangnganup dagita. Tatang, timmaray metten ti bakes ken tay Ugsa. Sayang. Ay, wen ngarud. Nasiputandata met. Ngem saan a bale, surotenta ida. Wen, Tatang. Ala, surotenta ngarud dagidiay. Naitarayakon dagiti mangnganup. Ay, imbag la ketdin. Nay, karayan met gayam daytoy naturongko. Ay, imbag la ketdin, ta ditoy ti nagturongak. Makain-inumakon. Innak man ketdi uminum. Makitak ti langak ditoy danum. Nagpipintas dagiti sarak. Kasla a klarina. Pudno gayam ti kuna dagiti padak nga ayup a saanko nga rumbeng nga apalan ida. Ta addaanak iti langa nga awan kadakuada. Ngem, apay ngay a nagkukuttong met dagiti sakak? Kasta saan a maibagay ditoy nagpipintas a sarak. No dadakkelda koma, napinpintasak koma pay. Ay. Ha? Ni Tigre, nakangangan ket kagatannakon. Kanenka itan. Nasken a makalibasak. Sadino ti mapanak? Usarek ti sakak. Tumarayakon! Matenka, Ugsa. Saanka a makaadayoken. Nakitam kadi ni Ugsa, bakes? Nakitak a kamkamaten ni Tigre. Isu nga immuliak a dagus iti kayo. Nakitam met gayam dayta. Isu a naglemmengak ta amangan no makitanak met ni Tigre, ket siak ti isublatna a kamaten. Nagasat ni Ugsa, ta uray no babassit dagiti sakana, napartak a tumaray. Kasdiay koma met dagiti sakak, napartak a tumaray. Sapay koma ta maitarayanna ni Tigre. Anakko, gundawaymon a mangsiring ken mangpaltog iti tigre. Wen, Tatang. Ala ngaruden, paltogamon. O, sige, Tatang. O. Ha? Napuntaak, Tatang! Ala, inka ngarud alaen tapno adda yawidta. Ita, anakko, napadasam met laengen ti naganup. Ngem ad-adunto pay dagiti rumbeng a masurom iti panaganup. Wen, Tatang. Ngem no kanayonka a sumurot kaniak nga aganup, ad-adu ti masurom. Wen, Tatang. Sumurotakto manen inton maminsan. Dakkel a tigre ti naanupanta. Wen ngarud, Tatang. Sigurado, apalandak dagiti gagayyemko. Ugsa! Gayyem Bakes. Ay, nasayaat ta addaka dita. Binuyak ti panangkamat kenka ni Tigre. Ay, wen ngarud, Kasta unay ti bannogko, gayyem Bakes. Saanka a madanagan, Ugsa. Awanen di pagbutbutngantayo. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Inyawiden dagiti mangnganup ni Tigre. Ania? Isu ti tiniliwda. Ay, nasayaat met ngarud no kasta. Saanka kadi a naragsak a dagita sakam ti nangispal kenka? Ay, wen, ania? Idi immuna, dinarupnaka ni Tigre, inispalnaka latta dagita sakam. Wen, malagipkon. Ket idi dandaninaka tiniliw dagiti mangnganup, dagita manen sakam ti nangispal kenka. Wen nga agpayso, gayyem Bakes. Isu a nasken nga agyamanka ta naaddaanka iti uppat a saka a mangispal kenka iti pagpeggada. Manipud idin, saanen nga immapal ni Ugsa kadagiti padana nga ayup iti kabakiran, ta ammona nga addaan daytoy iti kalidad nga awan kadagiti dadduma. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Elena Nudo iti direksion Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadot. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.